Усім добры дзень. Гэта жывая трансляцыя Радыё Свабода. Мы знаходзімся ў Міністэрстве спорту і турызму зараз. Тут неўзабаве пройдзе прэс-брыфінг двух міністэрстваў, магчыма, трох: міністэрства спорту і турызму, міністэрства транспарту і камунікацыі, а таксама міністэрства замежных спраў. Было у абвестцы паведамлена, што гэта тэрміновы брыфінг і ён будзе тычыцца сітуацыі з беларускімі грамадзянамі, якія апынуліся зараз за мяжой і ім складана вярнуцца. Праз каранавірус большасць краінаў свету увялі абмежаванні на перасоўванне, некаторыя цалкам закрылі свае межы і нават авіязлучэнне. І у гэты час праходзіць сезон адпачынкаў, і многія з беларускіх грамадзянаў аказаліся за мяжой і не могуць увогуле ніякім чынам вярнуцца. Сітуацыя складаная у тым, што шмат хто набываў туры з пералётамі праз Расею, а Расея вось ужо як другі дзень таксама закрыла свае межы цалкам з Беларуссю. У тым ліку ёсць не пускаюць беларускіх грамадзянаў перасоўвацца паміж расійскімі аэрапортамі. І калі беларусы прылетаюць у адзін аэрапорт, а ў іх стыкоўка ў іншым, яны нічога не могуць зрабіць. Самая складаная сітуацыя з Егіптам. Там знаходзіцца 6, прынамсі, пакуль вядома пра 6 тысяч беларускіх грамадзянаў, якія адпачываюць там і нейкім чынам вымушаны будуць вярнуцца ўжо зусім іншым шляхам, чым яны туды прыляталі. 6 тысяч у Егіпце з 8 тысяч увогуле беларускіх турыстаў, пра якіх пакуль вядома, якія знаходзяцца за мяжой. Ужо з'явілася інфармацыя, што беларускі МЗС дапамагае дыпламатычнымі спосабамі праз дыпламатаў і амбасадараў і консулаў нашым грамадзянам вярнуцца з-за мяжы, але ёсць усё роўна складанасці з некаторымі краінамі, у якіх дыпламатычных прадстаўніцтваў Беларусі увогуле няма. Мы пісалі ўжо пра такія выпадкі, як беларускія грамадзяне, якія знаходзяцца зараз у Перу, просто ім няма у Перу, у Марокко таксама ім няма як выбрацца адтуль, бо усе шляхі, якімі можна было раней адтуль вылецець, зараз заблакаваныя. Так. Нагадаю, што мы зараз чакаем пачатку прэс-брыфінгу, дзе міністр спорту і турызму, а таксама міністр транспарту і камунікацыі патлумачаць, як беларускіх грамадзянаў будуць вяртаць з-за межаў. І гэта пакуль была інфармацыя пра тое, што цягам 2 тыдняў з Егіпту, дзе найбольш вострая сітуацыя, будуць арганізаваныя дадатковыя рэйсы Белавіа, і з 17 па 31 сакавіка беларускіх грамадзянаў адтуль будуць перавозіць самалётам Белавіа. Таксама зараз вострая сітуацыя не толькі з грамадзянамі, з людзьмі, якія паехалі ў адпачынак, а таксама з тураператарамі. Ужо было вядома пра тое, што прадстаўнікі турызму звярталіся да ўладаў з тым, каб ім зрабілі падатковыя канікулы і вызвалілі ад выплатаў падаткаў штоквартальных, таму што зараз галіна аказалася ў крызіснай сітуацыі. І праз тое, што перад самым сезонам адпачынку большасць людзей на бліжэйшыя месяцы вымушана скасавалі свае адпачынкі і туры, таму увесь прыбытак, які б турыстычныя кампаніі маглі мець. ад сваёй дзейнасці, яны згубілі ўжо сёння. Вось, і таму тураператары звярталіся да ўлады, каб атрымаць нейкую падтрымку, нават калі не у выглядзе нейкіх субсідый, то прынамсі, каб яны маглі адтэрмінаваць выплату сваіх падаткаў. У нас на сайце быў матэрыял пра то, як у краінах Еўропы зараз урады падтрымліваюць розныя свае бізнесы, выдаткоўваючы грошы на розныя галіны эканомікі, якія адказаліся пад самым моцным ударам праз эпідэмію, пандэмію каранавірусу ў свеце, і гэты бізнес цяпер, шмат такія бізнесы аказаліся пад пагрозай. А пакуль мы ўсё яшчэ чакаем прадстаўнікоў міністэрстваў, якія распавядуць, якім чынам беларускіх турыстаў з-за мяжы будуць вяртаць у Беларусь. Вы зараз бачыце, што ўжо прадстаўнікі тэлеканалу расстаўляюць свае мікрафоны. Нагадаю, што тут пачнецца брыфінг міністра транспарту і камунікацый, міністра спорту і турызму, а таксама нам абвесцілі, што, верагодна, прыйдзе сюды і прадстаўнік Міністэрства замежных спраў, намеснік міністра Дапкюнас. Пакуль таксама нагадаю, што ўсё больш і больш краінаў, дзе адпачываюць беларускія турысты, скасоўваюць авіязлучэнне. Вось цяпер, пасля таго, як Егіпет закрыў свае межы, стала вядома, што Індыя у гэтую нядзелю збіраецца таксама цалкам спыніць авіяцыйны рух. А ў Індыі гэта таксама папулярны для вось гэтага міжсезоння накірунак для турыстаў, у тым ліку з Беларусі. Праблема, адна з вострых праблем у тым, што калі б гэта былі наўпроставыя рэйсы з гэтых краін у Беларусь, то ўсё было б нашмат прасцей. Але шмат хто мае стыковачныя рэйсы праз Маскву, а Расея, паколькі яна таксама спыніла авіязлучэнне для замежных грамадзянаў у сваёй краіны, то бок самалётамі ў Расію можна прыцець, але толькі гэта могуць зрабіць грамадзяне Расіі. І шмат хто ўжо апынуўся у такой пастцы. Людзі прилетели ў адзін аэрапорт, і туды, але іх адтуль не выпускаюць з транзітнай зоны, а ім трэба вылетаць з іншага. А рух паміж дзвюма аэрапортамі забаронены. Таму гэта зараз адно з вострых пытанняў, як арганізаваць вось гэты трансфер паміж аэрапортамі, нягледзячы на вельмі строгую забарону Расіі. Таксама нагадаю, пакуль яшчэ не пачаўся сам брыфінг, што па папярэдніх падліках Міністэрства замежных спраў каля 8 тысяч пакуль гэта толькі арганізаваных турыстаў вядома, якія знаходзяцца за мяжой па турыстычных пуцёўках. З гэтых 8 тысяч 6 тысяч знаходзяцца ў Егіпце, які таксама закрыў сваё авіяцыйнае злучэнне. І гаворка у гэты лік не ўключаныя людзі, якія самастойна з'ехалі за мяжу, набывалі квіткі на самалёты не праз тураператараў. І вось для іх яны вельмі часта трапілі у такую найбольшую пастку, бо яны мусілі альбо самастойна перанабываць квіткі, альбо вось выходзіць на сувязь з дыпламатамі беларускімі і праз іх ужо вырашаць свае пытанні. Вядомы ўжо выпадкі, як вось мы пісалі гісторыю пра людзей, якія з Мексікі не маглі вылецець, і ім тройчы пераносілі іхні вылет праз розныя краіны, таму што зачыняліся межы і авіяцыйнае злучэнне. І вось толькі дзякуючы беларускаму дыпламатычнаму прадстаўніцтву на Кубе вось яны з перасадкай ляцяць з Мексікі ў Кубы і потым потым у Маскву, адкуль ужо змогуць вярнуцца ў Менск. Слушай, или он же там корреспондент Мировского снял. Не будет ехать. Так, пакуль мы чакаем міністраў ці іншых прадстаўнікоў Міністэрства спорту і турызму, транспарту і камунікацыі, таксама Міністэрства замежных спраў. Нагадаю гісторыі, з якімі сутыкаліся ўжо беларускія турысты за мяжой. Учора таксама у нас быў рэпартаж пра людзей з Індыі, беларусаў, якія паехалі адпачываць у Індыю і у самы апошні момант ўжо перад пасадкай ім паведамілі, што не возьмуць на борт, пры тым, што квіткі былі набытыя захадзя. Гэта быў іхні рэйс у Маскву, потым стыкоўка там мелася быць у Беларусь. Вось, але паколькі Расія ўвяла вельмі строгія абмежаванні для замежнікаў і забараніла наведванне, то людзям і без трэба прынамсі пашпарт расійскі ці від на жыхарства, то гэтых беларускіх турыстаў, у якіх былі аплачаны пуцёўкі, не пусцілі на борт, і яны вымушаны былі вяртацца пешкі ў Індыю. І яны не змаглі нават датэлефанавацца і даведацца ў сваёй турыстычнай кампаніі, у якой набывалі гэты тур, якім чынам ім далей быць. І толькі мой калега Алесь Дашчынскі датэлефанаваўся да гэтай фірмы цягам дня, вось, і дзе яму адказалі, што не, арганізацыя, хоць яна прадала тур, але ніякай адказнасці не нясе. Маўляў, такія надзвычайныя абставіны. Вось, і атрымліваюцца дзесяткі беларускіх кліентаў, якія набывалі тур, аказаліся проста без аніякай дапамогі у Індыі. Ой, так, зараз пачынаецца. Ставім мікрафон, каб вы ўсе чулі добра. Сергей Михайлович. Коллеги, добрый день. Мы пресс-конференцию начинаем. Повод вы знаете. Я представлю участников. Ковальчук Сергей Михайлович, по центру, министр спорта и туризма. Авраменко Алексей Николаевич, министр транспорта и коммуникаций. И заместитель министра иностранных дел Андрей Вадимович Давкюнас. Мы по вашей же просьбе постараемся провести пресс-конференцию оперативно. И первым слово предоставим Сергею Михайловичу. Пожалуйста. Уважаемые коллеги, мы все собрались по ситуации, которая сложилась в отношении граждан, которые у нас находятся сегодня на отдыхе в различных количестве государств. В первую очередь это государства Азии, государства Латинской Америки, Египет, где собралось порядка 6 тысяч туристов на вчерашний день и которые попали в затруднительное положение относительно возвращения на территорию Республики Беларусь, потому что ряд стран принял ограничительные меры в части, касающихся первую очередь допуска на территорию своих государств граждан иностранных государств. Египет с сегодняшнего дня принял решение о недопуске самолетов на территорию своей страны. У нас эта работа организована на уровне правительства, создана рабочая группа с представителями Министерства транспорта, Министерства иностранных дел, Министерства здравоохранения, других министерств и ведомств, заинтересованных в организации этой деятельности. И мы отслеживаем совместно с нашими туристическими агентствами, с туристическими операторами, где кто у нас находится. У нас на сегодняшний день есть полная картина, где сколько у нас граждан наших находится на территории других государств. В первую очередь у нас направления такие. Первое направление – это граждане, которые находятся у нас в Египте. На вчерашний день их было порядка 6 тысяч, я повторюсь, человек в Египте, но, учитывая то, что Египет у нас — это в первую очередь чартерные рейсы, которыми наши туристы пользовались при организации туристических потоков для отдыха в эту страну, это в первую очередь Шарм-эль-Шейх и Хургада, где было порядка под 2000 человек в каждом из этих частей. И уже было принято у нас решение такое, что часть вот этих граждан, на сегодняшний день порядка 2000, нашими авиакомпанией «Белавиа» уже вывезла наших граждан оттуда. Мы планируем до 26 27 марта завершить полностью вывоз всех наших граждан Республики Беларусь с территории данного государства. Это первое направление. Второе направление – это граждане, которые сегодня у нас отдыхают в различных частях света. И в первую очередь у нас есть полная картина. Мы говорим сегодня об организованных туристов, которые через различные туристические агентства, туристические фирмы приобрели билеты и отдыхают сегодня в разных странах. Это у нас Индонезия, это у нас Вьетнам, это у нас Мексика, Таиланд, это Мальдивы, Куба, Шри-Ланка, Турция, Иордания, Доминиканская Республика, Индия, Объединенные Арабские Эмираты. И у нас практически все наши граждане приобретали туры перелетом через Российскую Федерацию, через аэропорты города Москва. Это у нас два аэропорта: Шереметьево, Домодедово, с которыми у нас не возникает проблем, потому что у нас есть рейсы регулярные из Республики Беларусь в Москву. Но у нас проблемы возникли со Внуковым, с аэропортом. И на сегодняшний день, опять же, принято на уровне правительства решение о том, что мы будем вывозить наших граждан с этого аэропорта. Я предоставлю слово министру транспорта и коммуникации нашему Алексею Николаевичу. Он более подробно вам даст информацию о принимаемых мерах по вывозу наших граждан с территории Российской Федерации и какие мероприятия на сегодняшний день выполнены. Это первая часть, касающаяся туристической отрасли. У нас есть еще вторая составляющая, спортивная. У нас наши спортсмены, как вы сегодня, наверное, могли прочитать, решений по отмене Олимпиады в Токио у нас никаких не принято. Естественно, спортсмены осуществляют подготовку плановую по подготовке к участию в данных Олимпийских играх. Все страны осуществляют подготовку, в том числе и спортсмены нашей страны. На сегодняшний момент 404 спортсмена у нас находятся, в том числе за рубежом, осуществляют такую подготовку. И в различные периоды тоже будут возвращаться. В отношении спортсменов у нас тоже разработан комплекс мер со спортсменами, которые возвращаются с учебно-тренировочных сборов с территории различных государств. Если будет интересно, более подробно уже в процессе я вам об этом комплексе мер расскажу. Спасибо. Уважаемые коллеги, я тогда пару слов добавлю. Сергей Михайлович подробно, в принципе, рассказал ситуацию. Чтобы все понимали, то есть те организованные группы туристов, особенно по Египту, для нас сегодня проблем не составляет вывести. У нас есть договоренности с египетскими властями. Туда летит пустой самолет, забираем их, и есть график, фактически они доотдыхают в соответствии с графиком, который запланирован, до 27 числа. Что касается авиасообщения с российской столицей, оно осуществляется сегодня, есть регулярные рейсы. Шереметьево, Домодедово, и здесь у нас тоже как бы момент и проблемных вопросов не возникает. Единственный главный вопрос, который нам сегодня надо решить, это возможность доставки вот этих туристов, которые остались в странах дальней дуги, Таиланд, Шри-Ланка, Куба. В чем проблема? Сегодня они не могут попасть на борт российских авиакомпаний в связи с принятием решения Российской Федерации о ограничении въезда граждан Республики Беларусь. И сегодня идут переговоры с целью возможности значит, осуществить данную перевозку российскими авиакомпаниями. Естественно, у них у всех есть билеты на соответствующие рейсы. И здесь уже с Москвы авиакомпания «Белавиа» готова их забрать и привезти на родину. Еще один проблемный вопрос – аэропорт Внуково. Сегодня там скопилось порядка 100 человек. Они ожидают вылета. У нас самолет готов, и в ближайшее время мы отправим за этими людьми борт Белавиа и доставим, соответственно, в Республику Беларусь. И с точки зрения авиасообщения на сегодняшний момент у нас по решению разных стран властей отменено выполнение рейсов в 22 страны и по 29 чартерным направлениям. Я еще хочу сказать, что мы рейсы не закрывали. Это связано с ограничениями, которые вводили будь то аэропорты, либо по каким-то другим причинам. Поэтому мы сегодня готовы забирать граждан с любой точки, где открыто авиационное сообщение и открыто аэропорт. В том числе в части, касающейся граждан, если вдруг возникнет необходимость иностранных государств. Мы проводили обсуждение, и сегодня режим наибольшего благоприятствования, в том числе граждан Российской Федерации, что мы понимали тоже, и сегодня стоит задача о том, чтобы оказать максимальное содействие представителям государств, в том числе по передвижению через территорию Республики Беларусь, людям, которые попали в затруднительное положение. Я хотел бы, пользуясь случаем, сегодня сказать большое спасибо нашим загранучреждениям, которые работают то же самое в режиме таком экстраординарном, скажем так, и сегодня оказывают содействие. И сегодня создана рабочая группа здесь в самом Министерстве спорта и туризма. У нас дополнительно сотрудники привлекаются с 8 утра до 20 часов. Мы две телефонные линии, дополнительно еще телефонную линию организовали, потому что сегодня поток звонков в течение дня огромный, обращений. Сегодня я вот только с утра, в 8 утра подписал 37 письменных обращений, которые поступило на адрес Министерства спорта и туризма по оказательству содействия, по разъяснению тех или иных вопросов, которые возникают, в том числе у граждан, которые в перспективе купили билеты, в том числе которым необходимо оказать содействие и разъяснительную работу. Работы сегодня очень много у всех, но сегодня такая ситуация, поэтому все работаем в экстремальных ситуациях. Хотел бы слово предоставить в том числе коллеге Андрею Владимировичу. Я Да, еще один пожалуйста. момент, Сергей Михайлович. Еще хочу обратить внимание, что железнодорожное сообщение с Москвой не прекращено. У нас ходят поезда, поэтому наши граждане могут спокойно вернуться на белорусских поездах обратно себе на родину. То есть этот момент мы не останавливали движение железнодорожного транспорта, хотя наших граждан, соответственно, в Российскую Федерацию уже на этих поездах мы отпускаем. Я хотел бы еще акцентировать внимание, у нас постоянный контакт с нашими коллегами, в том числе с других стран, вот с Российской Федерацией в том числе, но все ждут принятия решения на более высоком уровне, в том числе вот по тем вопросам, которые сегодня озвучил Алексей Николаевич. Пожалуйста, Андрей Владимирович. Дзякуй вялікі, шаноўныя калегі. У дапаўненне да таго, што мае там калегі сказалі, я хачу падкрэсліць тое, што нашы міністэрствы пад кіраўніцтвам Міністэрства спорту і турызму, Міністэрства транспарту, замежных спраў зараз працуюць разам у рамках адной працоўнай групы для таго, каб па даручэнню ўрада краіны вырашыць пытанне, якое абвастрылася некалькі дзён таму, з 14 сакавіка. Яно звязана з увядзеннем даволі нечаканых шырокіх абмежаванняў карантынных, міграцыйных, якія паўплывалі на тое, што шмат людзей, нашых грамадзянаў, апынуліся за мяжой, патрабуюць дапамогі ў вяртанні на радзіму. Вы, мусіць, сочыце за рэгулярнымі паведамленнямі прэс-сакратара Міністэрства замежных спраў. Учора было вялікае паведамленне. Я, можа, толькі згадаю некалькі момантаў, якія змяніліся з часу такое паведамлення. Па лініі міністр спорту, турызму сказаў, колькі прыкладна грамадзянаў, турыстаў знаходіцца за мяжой. Непасрэдна з Міністэрствам замежных спраў, замежнымі установамі ўзаемадзейнічаюць не ўсе з іх. У першую чаргу тыя, хто патрабуе такой дапамогі. За апошнія дні прыкладна 2500 грамадзянаў Беларусі атрымалі ад нашых консульскіх установаў і консульскага управлення Міністэрства замежных спраў садзейнічання. У наўпроставай сувязі, у фокусе, у полі зроку беларускіх амбасадаў застаецца прыкладна 1500 грамадзянаў, якія паведамілі свае кантактныя звесткі ці звярнуліся з просьбамі, і мы ў бліжэйшыя дні можам чакаць іх звароту за канкрэтнай дапамогай. Па даручэнні міністра замежных спраў, я думаю, прэс-сакратар пра гэта казаў, но я лічу неабходным яшчэ раз згадаць, як толькі сітуацыя абвастрылася, быў дадзены загад міністра замежных спраў усім нашым замежным установам наладзіць круглосуточное дежурство па гарачых лініях, незалежна ад колькасці людзей, якія маюцца ці ў краіне, ці якія магчымасці амбасады, каб на ўсе звароты людзі маглі неадкладна атрымаць адказ і атрымаць дапамогу. Не буду дэталёва казаць пра тыя пытанні, якія мае калегі ўжо асвяцілі, асноўныя геаграфічныя кірункі, шляхі вырашэння пытанняў. Проста згадаю па найбольш заўважным пытанні апошніх дзён, взаемадзеянні з нашымі расійскімі калегамі, паколькі гэта і шляхі асноўныя вяртання нашых грамадзянаў на радзіму і кантакты апошнія некалькі дзён былі на больш цесныя, у першую чаргу у Мінску праз амбасадара Расіі, які аказвае вельмі зацікаўленую, каштоўную дапамогу у Маскве. І менавіта вось літаральна сёння, 2 гадзіны таму, прайшла відэаканферэнцыя міграцыйных консульскіх службаў Беларусі, Расіі, на якой абмяркоўваліся практычныя пытанні ўзаемадзеяння па ўсіх тых момантах, якія ўздымаліся, якія на сённяшні дзень не вырашаныя. І гадзіну таму міністр замежных спраў Беларусі размаўляў са сваім расійскім калегам Сяргеем Лаўровым і таксама і звярнуўся з просьбай пра дапамогу ў вырашэнні гэтых пытанняў і абмеркаваў канкрэтныя шляхі ўзаемадзеяння ў гэтым пытанні. Нам заўсёды хацелася б жыць у ідэальным свеце, але наш свет, на жаль, не ідэальны. І тыя пытанні, якія нам хацелася, каб вырашаліся аднамомантна, хутчэй, на жаль, патрабуюць болей часу для іх вырашэння, таму, але я хачу запэўніць вас, што ва ўсіх кантактах з нашымі калегамі і ў Расіі, і з суседнімі краінамі, у першую чаргу, з якімі ўзаемадзейнічаем па вяртанні нашых грамадзян, мы маем добрае працоўнае ўзаемадзеянне, разуменне і жаданне дасягаць канкрэтных рашэнняў, якія дазволяць нашым грамадзянам як мага хутчэй вярнуцца дамоў. Дзякую. Дзякуй вялікі, Андрэй Вадзімавіч. Зараз пераходзім да пытанняў. Калі ласка, руку падымайце і прадстаўляйцеся. Дар'я Крылова. Дарья Кушкина, Онлайн. Вопрос по Внуково. Разъясните, пожалуйста, алгоритм, как именно будут доставлять белорусских туристов. Чартер — это единичный человек заберет или как-то регулярно будет летать в Беларусь во Внуково? Ну, потому что люди будут скапливаться. И поясните, пожалуйста, ну, есть какая-то договоренность, что люди во Внуково прибавят в лучших условиях, потому что сейчас вот эта информация, которая у нас есть, их кормят, ну, там есть дети, например, да, их кормят сухпайками. То есть это как-то можно улучшить. На сегодняшний момент схема действий такая, как мы договорились с Министерством спорта, с МИДом. Формируются группы, Министерство спорта и туризма делает соответствующую заявку, и мы отправляем самолет. То есть это чартерная перевозка. По мере готовности групп мы будем перевозить всех людей, которые скопились, соответственно, в аэропорту Внуково. Что касается улучшенных условий, наши авиационные власти между собой общаются. И, конечно, мы просим оказать содействие российским коллегам в содержании и обслуживании наших пассажиров, которые мы готовы забирать. Я еще уточню, а туристы должны купить билет на этот чартер? Как они входят на этот чартер? У них есть обязательства с туристическими фирмами. То есть они заплатили за этот перелет. И, понятно, они билеты не покупают в данной ситуации. Светлана, пожалуйста. Можно уточняющий вопрос, поэтому когда первый чартер? Когда нужно? Мы сегодня планируем отправить Во самолет. сколько? Ну, точно по времени, как будут скоординированы действия с российской Со стороны перелет, там есть вопросы Сегодня планируем технического забрать. характера. Да. Так, коллеги, еще. Да, Надежда Владимировна, пожалуйста. Надежда Суслова, портал «Планета Беларуси». Скажите, пожалуйста, вот были проблемы большие у российских туристов с Черногорией. У нас белорусских туристов нет в Черногории? У нас информация, что наших туристов, которые сегодня там застряли, нету. Черногория в этот список не попадает. Скажите, пожалуйста, еще. Вот это вот мы говорим об организованных туристах, которые ехали через турфирмы. Но множество индивидуальных туристов, которые прибывают уже за границей, они обращаются в наши представительства за границей или как-то сами пытаются? Пока вот туристы, которые выезжали самостоятельно туда, пока самостоятельно. Но мы себе сегодня процент, 10% от общей численности где-то имеем подсознание о том, что где-то эти люди то же самое могут быть, и тоже будем оказывать им всяческое содействие. Пожалуйста. Калі можна дадаць, Да. Замежныя установы Беларусі дапамогу аказваюць грамадзянам незалежна ад таго, Независимо. Арганізаваныя яны турысты ў групах Абсолютно правильно. ці проста грамадзянін, які па сваіх справах выехаў за мяжу. Пожалуйста. Ну, то есть, у парадку выпадения пытання. Калі самастойныя турысты, беларускія за мяжой, аказаліся, іх не скасавана шмат рэйсаў, ці яны маглі б разлічваць на таксама бясплатны пераезд, на эвакуацыю, ці вось такім чынам? Здесь немножко по-другому. У дзяжурным парадку ніякіх бясплатных пералётаў, пераездаў не прадугледжана. Таму разумееце прыкладна, якія магчымасці маюць замежныя установы Беларусі, перш за ўсё это дапамога людзьмі. Людзі, якія дапамогуць скантактаваць, скаардынаваць, знайсці інфармацыю і залежна таго ад складанасці сітуацыі, зразумела, дзяржава адказвае за сваіх грамадзянаў, але пакуль на гэты момант, калі сітуацыя не прадугледжвае рызыку для жыцця, это в першую чаргу адказнасць грамадзянаў несці на сябе фінансавую адказнасць за гэту сітуацыю. Так, пожалуйста, еще. Пожалуйста. Если можно еще один вопрос, я не с вами Саенко Беларусь сегодня. Уточняющий вопрос. Некоторые туристы писали нам о том, что российские авиакомпании, когда узнали, что они летят во Внуково, аннулировали их билеты. Как быть туристам в таких ситуациях? Что делать? Если российские авиакомпании, потому что они не могут прилететь, ну, Внуково, собственно, летать они дальше не могут, поэтому они аннулировали. Ну, сегодня вот это и есть проблема. В чем проблема? То есть как бы транзит пассажиров осуществляется через Шереметьево и Домодедово. И, соответственно, если нету регулярного рейса во Внуково, то, соответственно, они не дают посадку на свой борт. Потому что они считают, что это не транзитный пассажир, а это въезд в Российскую Федерацию, где есть ограничения в части принятия решения правительства Российской Федерации. И по всем линиям сегодня, вот вопрос, то, что я сегодня говорил, что принятие решения необходимо на самом высоком уровне, потому что они тоже работают по инструкциям, аэропорт по инструкции работает, любые должностные лица, у них есть определенный порядок. Для того, чтобы порядок этот изменить, есть система, которая меняет этот порядок. Вот сегодня мы со своей линии, со своей стороны сделали по всем линиям все возможные запросы официальные и так далее, для того, чтобы решить этот вопрос. Пожалуйста. Так, коллеги, еще, пожалуйста. Скажите, пожалуйста, глава государства сегодня поручил вывести россиян, которые находятся в Польше. Может быть, по этому вопросу есть какие-то обращения, дополнения, каким образом будут помогать? Значит, вам или вам сначала? Ну, я могу ответить. Мы сегодня с пограничным комитетом проработали эти маршруты. Сегодня мы готовы перевозить россиян в направлении их границы. У нас подготовлены уже автобусы. По мере того, как будут формироваться группы тех российских граждан, которые захотят выехать из Польши через наши пункты пропуска. У нас сейчас осуществляется движение по трем пунктам пропуска: два в Брестской, одно в Гродненской области. Мы готовы доставлять до российской границы, соответственно, граждан Российской Федерации. Іх не вельмі вялікая колькасць. Наша амбасада ў Варшаве кажа, што жадаючых выехаць з Польшы расіянаў зараз невялікая, 5-7 зваротаў на дзень. І сапраўды крытычная сітуацыя, па словах расійскіх калегаў, была некалькі дзён таму, а толькі учора увечары амбасада Расіі звярнуўся да нашага амбасадара з гэтай праблемай. Там не сітуацыя крытычная до такой ступені, што людзі завісаюць, але галоўны сэнс, што незалежна ад вастрыні гэтай сітуацыі беларускія ўлады, беларускія замежныя установы гатовыя ставіцца да расійскіх грамадзянаў як да сваіх грамадзянаў і аказваць такую дапамогу і садзейнічаць. Спасибо. Так, коллеги, последний вопрос, пожалуйста. Вот самый активный, Дарья, пожалуйста. Последний вопрос. Уточните, пожалуйста, была информация о том, что 20 марта из Киева в Минск отправится поезд, который заберет оставшуюся часть наших белорусов, которые в Украине. Так ли это? Ну, здесь надо уточниться, это вполне конкретный вопрос. Давайте я уточню, с вами отвечу позже. Все, коллеги, спасибо. На этом мы заканчиваем пресс-конференцию. Все, спасибо всем. 20 Спасибо, до марта, вы свидания. говорите? Сейчас прямо вот. Информация в чате для людей, наших белорусов, которые не могут вернуться. Я там. Уже я сюда встану, каб ты не хацеў. Нагадаю, гэта быў прэс-брыфінг Міністэрству спорту і турызму, Міністэрства транспарту і камунікацыі, а таксама Міністэрства замежных спраў, дзе міністры і намеснік міністра патлумачылі, якім чынам будуць вяртаць беларускіх грамадзянаў, якія зараз засталіся за мяжой і маюць складанасці з вяртаннем на радзіму. Усе падрабязнасці вы можаце паглядзець на нашым сайце свабода.орг. Мы падрабязна адпішам па самых важных момантах, якія прагучалі на гэтым прэс-брыфінгу. Дзякуй за ўвагу.